pagi anu minggu neg abo-abo bala kita adik biradik da wang ganan Jesus Kristus. Da minggu biasa da simahung mahi da wang sawa B, birantek dengan anu bahas Tuhan bitengah mulia ne, sanda Tampa pidaan neg kita, Jesus sien mah ruti pingkudip da ngaba kita neg adep ne. Wang kita nyambut ne da wang Eukaristia minan puno pingarap, putung da siberek jadi biso dengan aseng da angah dapat jadi puas dengan mada kita mudip da wang pimudip bauh da wang roh. Dinanti guru gawai Eukaristia kita, jumo kita sama-sama makat mijog. Tubek janji akam, O Tuhan, dengan adu-adu tiyan anak buah da akam da sasi, mekat jinaga pingundah akam, dengan aba kabut tangis inya da merlu akam. Da wang ganan Amang, dengan Anak, dengan Roh Kudus. Amin. Grasia masu Tuhan kita Jesus Kristus dengan pinyuka Tampa Amang, dengan komunio Roh Kudus dengan abo-abo kinde. Mung sien lagi dengan roh akam. Terima kasih jugon neg Tuhan Tampa ngin pimudip kita nemilang anu. Pisaya dengan ngajah lalu ngunah pingancak ne. Sien ne dapet ngaban kita sineg adep Tuhan silalu. Kaban biradik, jumo kita ngaku dusa lalu sedia adep kita ngirami misteri kudus iti. Aku ngaku neg Tampa da paling bikuasa, dengan neg kinde kaban biradik aku, ngin aku mene-mene bidusa, da wang pikir, da wang sanda, da wang anih da tunah aku, dengan da wang anih da tanang aku. Bada pinyalah adep aku, bada pinyalah adep aku, mene-mene bada pinyalah adep aku. Ngin sien aku nyungka Sante Maria Baba Tuhan, abo-abo malaikat dengan bala sante, dengan kinde kaban biradik aku, sembahyang dadeg aku neg Tuhan Tampa kita. Arap Tampa da pala bikuasa masi dengan kita, ngampun dusa kita lalu ngaban kita neg pimudip babal kekal. Amin. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. Mulia neg Tampa da pingabis sambu. Dengan tanah damai neg inya da paguh awang. Ami muji akam, ami berkat akam, ami nyembah akam, ami ngimulia akam, ami terima kasih akam, ngimulia akam da bahas. Tuhan Tampa, Raja Surga. O Tampa Amang da pala bikuasa, Tuhan Jesus Kristus, Anak tambe Tampa, Tuhan Tampa, Domba Tampa, Anak Amang, akam da nyigan dusa dunia, masi dengan ami. Akam da nyigan dusa dunia, sambut simayang ami. Ngin mina akam mah da kudus, mina akam mah da Tuhan, mina akam mah da pingabis datuh, Jesus Kristus, bidangan Roh Kudus, da wang mulia Tampa Amang. Amin. Jumo kita simayang. Tampa da pala bikuasa dengan babal mudip, da najar bada Roh Kudus, ami pegan ngaba akam Amang. Ami ngaban, ami simayang neg kikudus dua ihang Roh pingangkat, jaji anak dari dengan dayung akam. Mehen ami tangkeb meret neg ngumit bagi da jinangi akam. Bada Jesus Kristus Anak akam Tuhan ami, da mudip lalu merintah ayo akam Amang, duah komunio Roh Kudus, Tempa adu-adu anyap benga. Amen. Baca da indi, baca masu Buk Pengluah, titek 16 baris 12 tok 4, sambung baris 12 tok 15. Simua kaum anak bi-Israel tiguru komplen ngilawan Moses dengan Aaron da padang keresik dengan nyanda yu iti, "Anih rati ami kai kabes duah tangan Tuhan da tanah Ejip, lama ami dapat ngulu ngura pirayuk daging dengan maan ruti ngajah da kira aseng. Dengan iti, kine ngaban ami neg tanah keresik, mada ubo-ubo inya biawan neg pingabes." Tuhan nyanda neg Moses, "Iti aku ira mada ruti rabu masu rangit meng ujan. Bilang andu bala ratus luah nyapa ngumpul ruti dadeg adep ne da andu sien. Aku suka ira ncuba bala ne minan langkah iti, muhun tubek bala ne ira ngajah perintah aku atau kai. Wang andu da inem, bala ne ira ngaban kayuh duweh kali ahi masu da biasa lalu sidia ne." Jaji, Moses dengan Aaron nyanda neg bi-Israel, "Lambat andu iti, kinen ira puan Tampa da ngaban kinen luah masu Ejip. Wang buru pagi, kinen ira tubek pimaneg Tuhan da bijawa terang. Ne kaping komplen kinen pasal adep ne. Aye, ngilawan adep ne, ngin ami mina nyalan pingancak ne." Lalu Moses nyanda, "Tampa ira nyugon pingancak ne. Tampa ira nyugon kinen daging tinan naan nerang ngare iti dengan kikuduh ruti da ira naan wang buru pagi. Ngin ne kaping komplen kinen pasal adep ne. Wang kinen komplen ngilawan ami, kinen simene ne komplen ngilawan Tuhan." Moses nyanda neg Aaron, "Pidaan neg semua kaum, gati dengan mijog da jawi Tuhan. Ngin ne meh kaping komplen bala ne." Wang Aaron nyanda neg bala kaum, bala ne nura padang kiresik, tirimpuli jawa Tuhan tengah da remang. Tuhan nyanda neg Moses, "Aku meh kaping komplen bi-Israel. Pidaan neg bala ne, wang anu binciur, kinen ira maan daging, dengan wang buru pagi, kinen maan ruti. Pajin bala ne puan aku, Tuhan, Tampa bala ne. Dengan mung sien mah arui. Manuk maber, dawah lambat andu dengan nunduh beri. Dawah buru pagi, ambun misa beri. Lama ambun iti ngaus nyamu, ain da tunduh kiresik adeh siha timengen, umon lilih da tana. Lama bala ne tubek iti, bi-Israel nyanda neg dingan, "Anih kah kayuh iti?" Kain puan anih kah kayuh sien. Sien, kuan Moses nyanda neg bala ne, "Ruti da jugon Tuhan tinan kinen maan. Iti mah pingancak Tuhan. Indi-indi masu kinen misti ngumpul sade kayuh naan. Indi sukat umeh dadeg indi abih mamba da beri." Sanda Tampa. Terima kasih neg Tampa. Saut dadeg indi-indi siadu kita mati sien mah, Tuhan nyugon bala ne ruti masu surga. Kayuh da meh odog kaping dengan mirati ami, pingajar da meh odog jugon bala amang neg ami. Ami ira pidaan ne neg piturun ami. Mulia Tuhan dengan pigagah ne. Saut. Tuhan jugon bala ne ruti masu siruga. Ne mirintah neg remang da sambu, lalu muka nyige siruga. Ne pituhun manna tinan paan bala ne, dengan nyugon bala ne ruti masu siruga. Saut. Tuhan nyugon bala ne ruti masu siruga. Misia da sagan meh maan ruti bala malaikat. Ne nyugon bala ne ahi raye kayuh naan. Ne ngaban bala ne neg binua ne da kudus, neg daret da odog tegeh tangan tauh ne. Saut. Tuhan nyugon bala ne ruti masu siruga. Baca da duweh, baca masu surat Santo Paul neg kaum Eklesia da Ephesus, kitab 4, baris 17 sambung baris 20 tok 24. Indi-indi kita meh nirima pinyugon ngajah da meh binagi Kristus. Iti beken cara da meh bilajar kinden pasal Kristus. Kinden meh kaping ne. Dengan kinden da jaji murid ne meh odog najar pimene pasal Jesus. Jaji, sigan pimudip damba kinden, da mada kinden mudip mung da taye ne. Pimudip damba da odog pirasah bada awang pingangkel. Awang dengan pikir kinden mesti ira odog tundah bauh dengan kinden mesti jaji inya bauh. Da odog Tinampa da wah gayen Tampa dengan pitengah adep ne da wah pimudip mene. Sien mah paguh dengan kudus. Sanda Tampa. Terima kasih neg Tampa. Sama-sama kita piragah Injil. Aleluya, aleluya. Misia mudip beken masu ruti saja, pak minan tiap-tiap sanda da luah masu baba Tampa. Aleluya, aleluya. Tuhan dengan kine. Mung sien lagi dengan roh kam. Baca masu Injil Kudus ngajah Sante John. Mulia neg Kam, O Tuhan. Wang bala ratus tubek Jesus anyap dain, mung sien lagi bala rasul ne. Bala ne nyampi arud lalu gaih neg Kapernaum megau ne. Wang bala ne naped ne da tabing sesak, bala ne nyiken, "Rabbi, wang manih akam tek ati?" Jesus nyaut, "Mene-mene aku pidaan neg kine. Kai kine megau aku ngin kine meh tubek tanda, pak ngin kine meh maan ruti dengan biso. Aba ngunah kiraja biguna pimaan da kai ngumur, pak tunah kiraja biguna pimaan da tahan tek pimudip babar kekal. Mung banca pimaan da jugon Anak Misia neg kine, ngin da ain mah amang adep Tampa meh tikan cap ne." Meh sien bala ne nyiken ne, "Anih da patut tunah ami kan ami ira ngunah kiraja da kira Tampa?" Jesus nyaut bala ne ye iti, "Iti iye kiraja da kira Tampa. Pisaya neg da Indi da meh odog kirum ne." Lalu bala ne nyiken, "Anih tanda da ira jugon akam tinan pitengah neg ami mehen ami pisaya akam? Anih kiraja da ira tunah akam? Bala babuk alak Ami sani ne maan manna da padang kirasik. Meng da kuan Bup Kudus, ne nyugon bala ne ruti masu surga da naan bala ne. Jesus nyaut, Mene aku pidaan neg kine. Beken ce Moses da nyugon kine ruti masu surga. Amang aku da nyugon kine ruti masu surga, ruti da maneg. Ngin ruti Tempa sien mah da maneg mehen masu surga dengan nyugon pimudip neg dunya. Tuan, kuan bala ne, jugon ami ruti sien adu-adu. Jesus nyaut, Aku iti mah ruti pimudip. Inya da maneg neg aku kai ira siberek. Inya da pisaya aku kai ira angah. Injil Tuhan. Puji akam Tuhan Jesus Kristus. Para kaban biradi, setiap ini-ini kita misia, puno bersemangat. Setiap kita misia bersemangat. Ira magau kepuasan. Kepuasan dua pimudip. Dengan anih-anih pun cara. Contoh ne, adeh da suka main bol. Contoh ne, ajak pun kai pandai, kai berapa pandai main bol. Rasa senang kan meh dapet tubek da TV. Aku pasti lagi adeh sesetengah inya da sanggup nampan siaran langsung main bol. Contoh ne, bau-bau iti pertandingan Euro. Pertandingan Euro mbuh-mbuh iti ne da masa iti Olympic Game. Aku pasti semangat kuat ira tubek siaran tertentu. Nyanda pasal kepuasan. Adeh lagi contoh, adeh inya da suka ngihep. Sien cara bala ne ira naped kepuasan. Pak kepuasan sien kai tahan tuhai. Adeh lagi inya da suka maan. Kita sama-sama puan musim iti musim dihan. Semua inya magau dihan. Semua inya da suka maan dihan ira rasa puas. Kita patut jaji inya da puno semangat. Dua anih saja keadaan pimudip tetap bersemangat. Paling puas kan kita dapet ngunah pingkira Tuhan. Setegal pinyilemah kita misia kadang-kadang kita pengalaman, kita labu, kita gagal. Pak aba petak semangat. Lemak mudip tiap anu sien mah kesempatan tinan kita ngubah adep. Dengan cuba kita elak lagi, aba meda aktiviti-aktiviti da tertentu ngaban kita sesat jalan. Mene tujuan asal ira megau kepuasan. Pak sesat, boleh jadi sesat setegal aktiviti-aktiviti da kai tentu paguh. Aktiviti da dapat pirasah adep. Da baca da duweh, Saint Paul pitayen kita perlu perubahan duah pimudip kita. Saint Paul tayen kita aba balik ngajah cara pimudip damba da biek. Kita perlu perubahan. Ira terima Tuhan Jesus, kita perlu birubah. Bisaya dengan ngajah sanda ne. Baca da indi pidaan kita rakyat Israel odog paan bada adep Tuhan Tampa minan manna masu sorga. Da puun baca kita tubek bala sien komplain aja pun Tuhan meh ngilamat bala ne masu tana bi Egypt. Bala ne komplain pasal pinaan. Bala kaban biradi, daripada kita komplain, perlu kita belajar nyugon terima kasih neg Tampa. Da Injil Kudus anu iti, Jesus pidaan neg kita simua. Adep ne ruti pimudip, ruti da mudip. Pak sibayuh Jesus sabut adep ne ruti pimudip. Ne adeh pesan neg kita simua. Jesus pesan kita ngunah kiraja da biguna, pimaan da tek pimudip babad kekal. Anih maksud Jesus sien? Adakah maksud sien pasal ruti, pasal pinaan? Kai, beken ne pasal ruti atau pinaan semata-mata. Pak pasal pingkira Tampa. Bisaya da sanda da meh kirum adep Tampa. Kuan Jesus, iti ye kiraja pingkira Tampa. Bisaya neg da Indi da meh kirum adep ne. Kita semua meh puan Jesus sien mah da Indi da meh kirum Tampa da encah kita minusia. Bersemangat bala dingan. Jesus sien mah sanda Tampa, bisaya neg ne. Sama kita semayang. Aku bisaya. Aku bisaya da Tampa Amang da pala bikuasa, Pinempa surga dengan tanah, dengan da Jesus Kristus, Anak Tambun Tuhan kita, da meh rebut bada kuasa Roh Kudus, mayan masu Maria babar mungkat, susah jera lema Pontius Pilatus merintah, odog salib, kebes dengan odog buhan. Numon neg sibayar, pitaruh ne makat masu bingkes. Ne nyuma surga dengan ngulu neg dauh Tampa Amang da pala bikuasa. Masu ain ne ira mandeg ngakim inya da mudip dengan inya da kebes. Aku bisaya da Roh Kudus, Gereja Katolik da kudus, komunio bala sante, pingampun dosa, resurreksi tibu dengan mudip babad kekal. Amin. Amang, minan puno pisaya dengan pingunah akam da mene kudus, ami pidaan kayuh da ginuna ami neg akam. Saut kita dadeg indi-indi pinyungka sien mah, O Tuhan, jugon pimaan da babad kekal neg ami. Kita simayang biguna simua pinuuh gereja. Mehen bala ne pisilung ngabar aga paguh pasal Jesus Kristus dengan simene ne. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da babad kekal neg ami. Kita simayang biguna simua negeri da dunia iti. Mehen bala ne sudi awang, ira nulung bala da siburek dengan da biawan. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da babad kekal neg ami. Kita simayang biguna simua inya da kiraja da parish kita Mehen bala ne rijeng dawa pimudip semayang dengan pisineg pimudip dengan Tampa. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Kita simayang biguna semua kita da bigumpul ati. Mehen kita adeh pinyuka da bahas dengan adeh pingirumat neg Eukaristia. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Kita simayang biguna semua pinuuh KJK dengan Parish Councillors da bauh da parish kita da odog tinibu. Bada pinguntun Roh Kudus, ngancak bala ne mene-mene ngundah tanggungjawab adep ne bidaran anak buah akam. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Kita simayang biguna bala suwe da baptais, mehen bala ne adu-adu mudip ngusung awas dengan tirasen. Nuntun dengan jinaga bala suwe iti. Mehen ne mancang bahas da mati da pagi meres ne dengan jaji misia da biguna da jawi adep akam. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Kita simayang biguna bala biradik kita da mandam, da mudip lenge dengan da tanteg pinyusah. Mehen bala ne ira odog pirimpu bada Tuhan Tampa, wang bala ne odog nisuk dengan piduli bada dingan kawan ne. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Kita simayang dadeg semua ande amang da parish kita. Mehen bala ne nyugon pingirancang bala anak dari dengan anak dayung. Pidaran jaji padri, pidaran Tuhan jaji padri dengan pimudip religious. Kita simayang neg Tuhan. O Tuhan, jugon pimaan da baba kekal neg ami. Amang da surga, ami terima kasih akam, ngin akam kaping semayang ami. Bada ruti pingkudip da ira sambut ami tuah gawai misa iti, tulung ami mudip dua pimudip bauh. Iti sungka ami bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amen. Piberkat akam Tuhan Tempa abo-abo kayuh ngin bada pimaguh akam, ami cihen ruti da sinambu ami neg akam, dengah tana dengan pingunah tangan misia, ne ira jaji ruti pimudip dadeg ami. Biberkat mah Tempa adu-adu. Piberkat akam Tuhan Tempa abo-abo kayuh ngin bada pimaguh akam, ami cihen wain da sinambu ami neg akam, buah anggur dengan pingunah tangan misia, ne ira jaji pingihep kudus dadeg ami. Biberkat mah Tempa adu-adu. Simayang kaban biradi mehen sambu pinyembah aku dengan kinde odog terima bada Tempa Amang da pala bikuasa. Arap Tuhan terima sambu pinyembah iti da tangan akam, dadeg puji dengan mulia ganan ne, Dadeg pimaguh kita dengan pimaguh semua gereja kudus. Dengan birangen, kinudus sambuh pinyembah iti, O Tuhan, ami simayang. Dengan sambut sambuh pinyembah kudus iti, dengan ngancak ami jaji pinyerah da babal dadeg akam, bada Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan kidingan kine. Mung sien lagi dengan roh akam. Tekat bo awang kine. Ami pisunah ne neg Tuhan. Cuba nyugon terima kasih neg Tuhan Tempa kita. Ngan mene dengan patut. Ngan mene dengan patut tanggungjawab dengan pingkuak ami, adu-adu dengan dapi-dapi pun nyugon terima kasih neg akam, Amang da palak kudus. Bada Anak Sarawak akam, Jesus Kristus. Senda akam bada ne akam ngunah simua kayuh da pisuhon akam jaji pinibes dengan pingkuak ami. Inkarnasio bada Roh Kudus dengan mayan masu dayung babal bungkan. Tinan kuno pingkira akam dengan cihen Misia da kudus dadeg akam, ne muka tangan ne nijen pinyusah pingebes, mehen kated kabut pingebes, dengan pitengah resureksio adep ne. Sien reti bidengan dengan bala malaikat dengan bala sante, ami piragah muria akam minan indi suara ami ngerda. Kudus, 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 Tuhan Tempa Sabaoth. Surga dengan tanah puno bada muria akam. Hosana da pingabih sembu. Biberkat ne da maneg da wang ganan Tuhan. Hosana da pingabih sembu. Akam nang kudus raye, O Tuhan, utak obo-obo pingudus. Bada kudus sambu iti ami simayang. Pituhun roh akam da tunduh ne mung pinyirabu ambun. Mehen ne jaji dadeg ami tibu dengan daya Tuhan ami Jesus Kristus. Wang ne odog tijua dengan lela terima pinyusah dengan pingebes ne, ne ngambit ruti. Dengan nyugon terima kasih siningkap ne dengan jugon neg bala murid ne nyenda. Sambut iti obo-obo kine dengan naan. Ngin iti mah tibu aku da ira jugon dadeg kine. Minan cara da samah wang puon maan ne ngambit calis. Dengan indi sida lagi nyugon terima kasih, jugon ne calis neg bala murid ne nyenda. Sambut iti obo-obo kine dengan sihep masu ne. Ngin iti mah calis daya aku, daya simpakat bauh dengan da babal kekal. Da piluah dadeg kine dengan dadeg obo-obo inya dadeg pingampun dusa. Tunah iti tinan tiyan aku. Misteri Bisaya. Ami piragah pinebes akam, O Tuhan, dengan ngaku resureksio akam, tok akam mandeg lagi. Sien reti wang ami ngirami pintian pingebes dengan resureksio ne, ami nyerah neg akam Tuhan, ruti pimudip dengan calis pingkuak. Nyugon terima kasih ngin akam mengitong ami tengkep da jawi akam dengan pidaran akam. Dengan segan awang ami simayang mehen nawa maan tibu dengan ngihep daya Kristus, ami ira odog sinindi jaji indi bada Roh Kudus. Tiyan, O Tuhan, gereja akam ti pintal da seluruh dunya. Dengan tebat ne neg pimudip da puno tulung minulung dengan Francis Sante Papa ami, dengan Simon Poh Bishop ami dengan simua padri. Tiyan bala biradik dari dengan dayung ami da meh bees dua pingarap dengan resureksio. Dengan simua inya da meh kabes dua pimasi akam. Nadap bala ne duh jawa jawi akam. Masi dengan ami lagi ami simayang, Mehen bidingan dengan Sante Maria Babal Bumpian Ande Tampa, bane ne Sante Joseph, bidingan bala rasul, dengan simua bala sante da meh puan akam masu sani ne. Ami ira suwe ngempu pimudip babal kekal, dengan ira muji dengan ngimuria akam, bada Anak akam Jesus Kristus. Bada ne, dengan ne, dengan duweh ne. O Tampa Mang da pala bikuasa, duweh pinyindi Roh Kudus, obo mulia dengan pimatut akam ngempu ne dadeg siumur-umur. Amen. Odog ngancak bada pinibes dengan odog kudip pinaguh bada pingajar Tampa, ami pegan nyebut. Amang ami da aba surga, kanan agam ngan kudus. Pimerintah agam mandeg, pikira agam ira odog tunah da tanah mung da aba surga. Jugon neg ami andu iti pinaan da bilang andu. Nampun dosa ami, mung ami ngampun inya da bisalah ngelawan ami. Tiban ami masu pingancu, dengan lapas ami masu anih-anih da bibek. Pilepas ami, O Tuhan, ami simayang masu simua pimiek. Masi jugon damai neg ami da timpuh iti seh. Mehen bada pimasi akam, ami ra lepas masu dusa dengan selamat masu simua pinyusah. Wang ami ngampan pingarap kudus dengan pimeneg pinibes ami Jesus Kristus. Ngin pimerintah, kuasa dengan mulia akam ngampu ne, iti seh dengan adu-adu. Tuhan Jesus Kristus da nyanda neg bala rasul ne, "Damai da kanteg aku, damai aku da jugon neg kine. Aba tubek dusa ami, pak tubek pisaya gereja akam. Dengan masi jugon neg ne damai sereta pinyindi ngajah pingkira akam." Da mudip dengan merintah adu-adu anyap pengan. Amin. Damai Kristus dengan kine adu-adu. Mung sien lagi dengan roh akam. Jupuh kita nyugon tanda damai neg tiban adep kita. Damai Kristus, damai Kristus, damai Kristus. Domba Tampa, akam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba Tampa, akam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba Tampa, akam nyigan dosa dunia, jugon pinyanang neg ami. Iti mah Domba Tampa, iti mah ne da nyigan dusa dunia. Biberkat inya da taba neg pimaan Domba. Tuhan, aku kaik tangkeb akam meret ramin aku. Pak mina sabut mah sanda, lalu ihang aku jaji tirasen. Akam meh nyugon ami, O Tuhan, ruti masu surga. Jugon minan birangen dengan kisidi duah macam-macam kayuh da juba. Juboh kita simayang. Nambeh minan pinyaga da babal kekal, O Tuhan, bala da binauh akam minan pinyugon da masu surga dengan duah pinguntai akam da kaik pandai mengan. Tuhan dengan kine. Mung sien lagi dengan roh akam. Tampa da pala bikuasa berkat kita semua, Amang, Anak dengan Roh Kudus. Amin. Panu duah damai Kristus. Terima kasih, Tampa.